Numit Humni Chatthagadaba Subika Arts Exhibition Houdokkhre Manipur University gi Fine Arts Department da Safayum namna yekpa Modern Subika Art Solo Exhibition Houdokkhre Numit Humni Chatthagadaba mangsilaklaba Subika Art Form gi painting humdra humdoi amasung haktuna saba saktam ama utli Manipur gi puya manuscript yumfam oiba mangsilaklaba art form adu hingat hannabagi pandam da exhibition adu pangthokpani Manipur University gi Vice Chancellor Professor Naram Lokendrona Thauramadu Mari Lainana Haikibada Exhibition asi State asegi Artistic Heritage amasung mangsilaklaba art form asi kannanaba hotnabagi singthaningai oiraba amani Safayum namna Modern Subika Art Exhibition asi mangsilaklaba art form adu yokhatnaba hotnabada singthaningai oiba thodang lauduna pangthokpani mahakna choktaba laitana hotnarakpagi mahai oina amukhanna yokhatnabagi pandamda pangthokli mangsilaklaba art form asi hingathanba mathautai University asinasu adugumlaba Manipurgi Artistic Heritage asibu kannanaba amadi faculty members singnasu thodang launanaba hotnagadabani haiki